Si estás buscando aspiradora y no sabes cuál elegir, estás en el sitio. Esto es todo aspiradoras. Las comparo, te cuento lo bueno y lo malo y listo, sin complicarte. Hoy te traigo 3 modelos que se venden muchísimo en Amazon por menos de 100 euros. Si quieres verlo rápido, el link de Amazon lo tienes en la descripción y en el primer comentario. Empiezo por la Bactec Pro aspiradora sin cable, que normalmente es la que sale más cara de estas 3, aunque también se ve con bajadas fuertes. Es la típica que se está vendiendo mucho porque en papel promete bastante. Suele anunciar cifras tipo alta succión, formato 6 en 1 y una autonomía que depende mucho del modo que uses. Lo bueno de esta es lo práctico, sin cable, rápida para el día a día y al ser versátil te sirve también para sofá, rincones y coche. Si la pillas en buen precio, puede ser una compra bastante decente para limpieza normal, pero aquí va la parte importante. Con marcas top ventas, que son más nuevas o menos conocidas, el riesgo no suele ser que el primer día no aspire. El riesgo suele ser la durabilidad, el servicio postventa y el tema repuestos con el tiempo. O sea, puede ir muy bien, pero conviene comprarla con expectativas realistas. Si tu casa es pequeña o mediana y buscas algo cómodo para uso diario, te puede encajar. Si tienes alfombra gruesa, mucha mascota y quieres potencia constante a tope y fiabilidad a largo plazo, aquí yo sería más exigente leyendo reseñas y mirando garantías. La segunda es la Rowenta Expert 6.60, que normalmente queda en un punto medio de precio. Aquí la ventaja es clara, marca conocida y un enfoque más equilibrado. Es una sin cable pensada para limpieza diaria, sin complicarte. Va bien para suelo duro, zonas comunes y con accesorios. Te apaña también sofá o esquinas. Lo bueno es que suele ser una compra más segura para quien no quiere jugársela y quiere algo que haga bien lo básico. Ojo con una cosa típica. Cuando ves autonomías tipo hasta X minutos, casi siempre es en modo eco. Si la usas en modo fuerte, dura menos y eso es normal. Lo malo es que si tú necesitas potencia fuerte todo el rato o tienes una casa grande con alfombras exigentes y pelo de mascota constante, puede que no te parezca suficiente en modo alto durante mucho tiempo. Pero como opción equilibrada, cuando está en oferta por menos de 100 euros, suele ser una de las más sensatas. Y por último, la Cecotec Conga Thunderbrush, que normalmente es la más barata y además juega en otra liga porque es con cable. Esta es la opción enchufar y listo. No hay batería, no hay que acordarse de cargarla y por el precio suele cumplir bastante bien para limpieza básica. Lo bueno es justo eso, sencillez, precio y que siempre está lista. Para un piso pequeño o para alguien que quiere algo barato, que haga el trabajo sin historias, va bien. Lo malo es el cable. Si tienes casa grande o quieres pasar por toda la casa rápido sin cambiar enchufes, se hace más incómoda. Así que esto es para quien prioriza precio y practicidad simple, no para quien busca comodidad total, tipo sin cable y en 2 minutos lo dejo todo. Resumen rápido para elegir sin liarte. Si quieres sin cable y te encaja pagar un poco más dentro de los menos de 100 euros cuando hay oferta, mira primero la Bactec Pro. Si quieres una opción más equilibrada y de marca sin complicarte, la Rowenta Expert 6.60 suele ser la compra más redonda. Y si lo que quieres es lo más barato y simple para salir del paso y limpiar sin preocuparte por batería, la Cecotec Thunderbrush es la más directa, con el pero del cable. Y nada, hasta aquí por hoy. Gracias por estar conmigo. Si te gustó, suscríbete para no perderte el próximo y cuéntame en comentarios qué te pareció o qué te gustaría que haga después. Nos vemos pronto.